Empezó tu segmento favorito, Jocosidades con Julio Carpio, por Siempre Joven. Daniel y a todo el equipo de Siempre Joven con Daniel Martínez. Y bueno, ustedes saben, mi gente, que cada año, todavía estamos a inicio de año y siempre nos proponemos metas, sí, para lograr en el año. Y una de esas, Daniel, es el hacer ejercicio, bajar esa librita que uno consiguió en el fin de año. Señores, y querer es poder. Así que el gato que hace abdominales, así que vaya haciendo pechada, como le llamamos aquí en un buen dominicano. Ahí está, mi gente, aprendan. Esto es motivación. Ahí está, el gato que hace ejercicio, aquí, solo aquí, en casa que hagan eso porque están demasiado gordos. Son vagos. Sí, son vagos, eso no hacen nada. Eso lo que hacen es comer. Tengo 9 gatos, allá usted sabe, entonces hay que decirle a eso que hagan ejercicio también. Les vamos a mostrar el video. Sí, claro. A ver si se llevan. No te... Daniel. Dime. No, ahora ya tiene 9. Sí, tengo 9, pero tan robusto, 8. bendecido, pero le falta, yo creo que hace un poco de ejercicio. Sí. Sí. Que se pone así, ñoño, y es la gordura. Así que, Daniel, enséñale este videíto de su compañero. Daniel, para la gente que ronca, mire este niño, mire este niño. Señores, Por su parte. ay. Dije, sigue roncando que tú veas que te va a salir lo tuyo. Roncar, mi niño, dale roncar. Ahora- Ahí está. Es duro, Daniel, que le ha tocado vivir con una persona que ronca, cerquita, ahí, así. Quizás por primera vez, porque se lleva mucho tiempo, quizás se acostumbre. Quizá. Y la Bien, hay cosas que tú tienes que aceptar. La mira, llueve, trueno, vente, tú tienes que aceptar. Oh, imagínate, Julio, que tu esposa ronque, la mía, o que sea yo el que ronque, o tú. Y ya tenemos una vida, hay que soportar ese ronquido, hermano, volteate para allá, mira. Pues no ya podemos- se acostumbra. Hay que acostumbrarse. Sí. Recuerdo de los videos que hemos pasado por acá, donde el esposo prácticamente la empuja, despierta. Es duro, es duro. Mira, Daniel, mira la cantante, esta cantante. Señores, yo no sé si a usted le ha pasado, pero usted espera una melodía suave y de repente, ¡pah! Pero, pero el hombre le dio un ataque, Julio. Hay que ver el video al final a ver qué pasó. ¿Tú crees que los muchachos esperaban una nota, arranqué en fa y que arrancaron en otra ¿Qué nota? te pasa, que no- verdad que sí? Es duro. Así que mi gente, miren esto, muchachos. ¡Ay! ¿Qué pasó ahí, Julio? ¿Qué fue lo que pasó ahí? ¿Corriente? Hacer una broma, Ah. parece, pero Ay, los bromistas siempre están bromando. No la estaba esperando. solo aquí en Siempre Joven con Daniel Martínez. Señores, él no le estaba esperando. Y para sorpresa, lo acaman ahí. ¿Cómo es que jugaban los muchachitos? Acaman ahí. Lo sorprendió. ¿Tú te ¿Recuerdan? acuerdas, Daniel, de ese juego? Sí, claro, camán ahí. Ah, si te cuento, hijo mío. Un palo. Entrega todo lo que tiene. Y había que entregarlo porque era la ley del juego. Sí, no sé si en los demás países
que nos ven y nos escuchan. No sé si jugaban ese jueguito ahí. Llaman ahí. No sé, pero aquí en Dominicana muy famoso, sobre todo esa generación de los 90, ¿verdad? ¿Verdad, No, Daniel? no saquemos cuenta, Julio, es que, ¿me entiendes? Porque es que después se complican las cosas, ¿sabes? Pero en esos años pasados, Así es. en los años atrás, como dicen, Yo le tengo aquí un cortecito muy interesante para terminar. Sabroso, escuchen esto. Está cansada de trapear y trapear todo el día con ese trapero que se ensucia. Está cansada de dañarse el manicure. O sea, una pregunta de quién no está claro que está cansada. Cuando llega el momento clave presentamos. ¿Han visto el nombre que le ponen a un simple trapero? Exprimation Trapero, un Faster 5000. Hermano, ya con el nombre lo joden a uno, hermano. El nuevo Exprimation Trapero, un Faster 5000 es la solución a todos sus problemas. Y sale una viejita, yo estaba cansada de trapear y trapear y trapear, hasta que mi hijo me regaló el Exprimation Trapero, un Faster 5000. Ahora soy la mujer más feliz del mundo. Quiero trapear y trapear y trapear y trapear y trapear todo el día. Es maravilloso, se lo recomiendo. Yo sufría de artritis hasta que el trapero Exprimation Faster 5000 cambió por completo mi vida. ¿Qué quieren que les exprima bizcocho? Hermano. No, y después sale un man así harto acuerpado que dice, yo era... Hace una pregunta. Daniel, mi gente de Siempre Joven con Daniel Martínez. No, esos anuncios, esos comerciales, yo no me explico, pero tienen una técnica de venta increíble, convencen a cualquiera. Mira, antes de terminar, yo creo, Daniel, la publicidad ya se está marcando el número, porque son expertos, y qué lindo la forma de nuestro hermano, ¿verdad? Y amigo, cómo lo explica. Así que interesante esta partecita, este cortecito ahí para que usted goce en su casita, en su vehículo. ¡Epa! Saludos para el pastor Erison Aguilar, claro que sí. Daniel, Dios te bendiga, hermano. Tu segmento favorito, Jocosidades con Julio Carpio, por Siempre Joven, junto a Daniel Martínez.